Сайре дика хийла шун, мехкахой, кердача къаман выпуск эфире. Тахан шун теркамга: Хьехархой, бӀухой, спортсменаш лораш 100-ел сов саг белгалваьккхар тахан паччахьалкхен совгӀатаца. Профилактически къамаьл дара кхы хӀама ца хинна, лаьрххӀа техника юкъеэца Наьсаре шоай болх дӀабихьар экологен хьал эргатоаккхаш йолча комиссе доакъашхоша. Воркаут оалача спортах яр укх наькъа ГӀалгӀай мехка дӀайихьа чемпионат. Кагирхой ницкъ зувш хилар тха съёмочни тоба. Тайп-тайпарча даькъ тӀа ГӀалгӀай мехка дукхача шерашка къахьегаш хьабоагӀа говзанчий даькъала бувцаш торжественни мероприяти дӀайихьар тахан мехкадаь администраце сийлен зале. Россе Федераце, иштта ГӀалгӀайчен цӀерагӀа беза бар хьехархой, бӀухой, спортсменаш лораш. Мехкдас белгал ма даккхара, цар къахьегамца эргадоалаш хьадоагӀа республика хьал. Цу массанега моаршал хоатташ дӀайолаяр из мероприяти Евкурнаькъан Юнус-Бека. 100-ел сов саг вар тахан региона кулгалхочун бера совгӀат кхаьча. ХӀаьта мехкдас юха а кердадаьккхар царех хӀаране къамах дог лазаш, цӀенхашта къахьегаш хиларах кхоаненга бодача наькъа тӀа шеко йоацаш дӀадолх вай аьнна. ДӀахо иштта хилар ловш ловца баьккхар цо. К своему юбилею республика подошла с хорошими показателями. Четверть века для региона — это небольшой срок. За это время республика сделала рывок в будущее. Открывается и открыто много предприятий. Мы за 25 лет открыли более 600 предприятий, организаций и так далее. Для небольшой республики с такой небольшой территорией это огромный показатель. И самое главное, конечно, мы за это время укрепили свою государственность, укрепили не только в виде герба, флага, не только административными другими зданиями, а в своём сознании. И сегодня каждый из нас понимает, что у нас есть республика, что у нас есть свой регион в составе Российской Федерации, и у нас есть грамотно образованное население, у нас есть великолепная золотая молодёжь, и у нас есть будущее. Мехкацара къамаьл оала программа дӀахьош, цу метте хьоахадаь бахархошта гӀишлош йоттара дола дош дувцаш, правительства доакъашхошца, мехкадаь администраце викалаца, масса йолча министерства, иштта муниципалитета кулгалхошца цхьана вӀашагӀкхетар дӀадихьар тахан Евкурнаькъан Юнус-Бека. Къонача дезалхошта тхов кӀале вӀаштӀехьаяьккхара йолча программа юкъе шоаш дакъа лоацаш хилар царна пайда болаш да, аьлар региона кулгалхочо. Кагирхой программа а, царна тӀатайжа документаш вӀаштӀехьадаха аьлар цо. Мехкдас хетачох, дукхача инвесторий терко тӀаозаргья цу прокто. Муниципалитета викалашца цхьана из проект тахка аьнна цхьа бутт ха елар мехкдас правительства доакъашхошта. Мехкацара къамаьл дӀахьош, региона кулгалхочунга хиннача 462 хаттарах 443 хаттар паччахьалкхен а, иштта моттигерча Ӏаьдала органашка, вешта аьлча, уж дашха декхаре болча Ӏаьдала викалашка дӀакхаьчад. Покажите, сколько у нас молодёжи, что это основной там такой помощь, подспорье для программ дотационных регионов. И как нам с этой ситуацией справиться? Вот давайте там протокол запишите, буквально завтра мне к концу дня мне эти письма представьте. Понятно? Есть. Ну, а для вас, для самих, задача такая, тоже протокол внесите это всё. Был я сейчас в Самаре, посмотрел, там, посмотрите, я там задачу поставил, в том числе Калиматову Махмуду. Там, Росприроднадзор, который самарский. Ну, вице-премьер там и подрядчик, который строит, тоже там готовы они поделиться проектами. Хорошие проекты, трёхэтажные дома. А там, конечно, это проект, там у них там порядка 30 тысяч квадратных метров даже стройвариант. Но мы можем такие дома ставить. Они могут быть такие из более экономных материалов, но проще дома. Мы могли бы такую программу молодёжную придумать. Есть микрорайоны, где мы должны строить там и в Сунже, и в Малгобеке, и в Карабулаке, и в Назрани, и в Магасе. Ну, кроме Магаса. Эконом-жильё для молодёжи, чисто для, вот назвать её там молодёжная программа. И вот то наше софинансирование, которое есть, мы могли бы его вложить в виде, и здесь тоже письмом можно было бы указать, там, наше софинансирование не 5%, бесплатное представление там земли, там, и так далее, и так далее. И в итоге там посмотрите, сколько у нас софинансирования получается. Не деньгами, а даже такими. Здесь, если мы с инвестором договоримся, то есть инвестор строит два дома. Один дом строит для себя инвестиционно, чтобы он заработал. А второй дом строит там, у нас сейчас по молодёжной программе 70% софинансирования, так, у молодых семей. А мы здесь могли бы сделать там, построить вот эти дома, и так, только там надо строго там очень соблюсти этот порядок, 50%. А 50% строит за свой счёт этот подрядчик, инвестор, которому мы вот эту разницу даём не деньгами, а участком земли там или там возможностью, где он может реализовать и заработать деньги. Изучим опыт Самары. Там изучите этот опыт, посмотрите, и я вам там месяц срок даю, где мы могли бы уже начать эти пилотные проекты. Здесь уже главам администрации надо в виде поручения направить бумагу и до месяца, там, в течение месяца изучить, инвесторов подыскать, площадки подыскать, посмотреть. Например, в Сунже там видно, там известно, где эти площадки. В других местах, где эти площадки, где можно дома ставить. Иштта мехкацара къамаьл дӀахьош хьоахадаь хаттараш тахан юха а кердадаьхар арахьарча бувзамий, къаман политикай, зарбаней, хоамий министерстве керте латтача йолой ола. Мехка бахархой тӀаэбеш, цар лоаткъамашка ладувгӀаш хилар из. Цу метте хилар тха съёмочни тоаба. Пригородни районера цӀенагӀа бийха Ӏобаьккхачарех я Илдарха-ГӀалий тӀа яхаш йола Местой Лида. Цу тайпарча хьале нийсбеннача наха санна, шийна йоагӀаш йола компенсаци хьаяларга хьежаш из. Ше мо болча наьха аргӀа меттарца йоалаш латт цо дукха ха хиларах раьза йоацаш я кхалсаг. Из хаттар теркамга даьккхар къаман политикахи арахьарча бувзамех йолча региональни министерстве. Ведомстве беча хоамех 255-лагӀа латт Лида списка тӀа. ДӀадахача шера денз 200 могӀа лакхъеннай из. Цох кхетадеш дар да программа этапах кхоачашъеш йолга. Будет жильё выдаваться, не будет, или сертификат будет там выдавать? Видите ли, для вынужденных переселенцев Северной Осетии жильё не выдаётся абсолютно в категорической форме. Выдаётся сертификат. В этом году выделили 807 миллионов рублей. Это огромная сумма. Десятки раз даже, где она меньше, где она была в соседних регионах. Но в этом году тоже, в 18-м году, я думаю, будет хорошая сумма, и у вас есть надежда. Мехкацара къамаьл яхача программе мел денна хаттараш доашх министро. Кердадоахк сентябрь бетта 6-гӀча дийнахьа мехкда республика бахархой хаттарашта жоп луш хинналга. Бакъда уж дерригаш эфире кхайкаде вӀаштӀехьадаланзар. Тохка а тохкаш, аргӀа йолча ведомствашта уж дӀахьожадар лаьрхӀача комиссе. 30 хаттар дир къаман политиках йолча министерстве. Царех дукхагӀдараш фусамашта Ӏалашо ярца дувзаденна дар. Иштта хьоахадар юкъарлен лоархӀам бараш а. Мочкъий-Юрта физкультурно-унахцӀенон комплекс хьалъярах дола дош дӀахьош вера Долакнаькъан Тамерлан. Зе ха йоацаш пайда болаш из дӀаяхьа аьттув хургба кегийча наха, аьлар цо. Очень важный вопрос. Это вопрос мы на уровне администрации главы республики, на уровне правительства республики уже поднимали, десятки раз проводили совещания по этому вопросу. По незанятости, значит, молодёжи Пригородного района, я имею в виду ингушской национальности. Шоашта газ чу ца йиллар бахьан долаш латкъаш я Лаьннаькъан Милана. Къаман политикахи арахьарча бувзамехи йола министерство из хаттар юстардаккха декхарийла еце, Пригородни районерчеи Майскерчеи администраце викалашца цу хьакъехьа къамаьл дергда ше, аьлар министро. Цхьа хаттар дутаргдац оаха дегӀан терко йоацаш, хӀана аьлча, уж мехкдаьга даь хаттараш да, уж хаттараш тхона Ӏочудаьхкад, цудухьа, дий хьона, уж хӀара хаттар, дий хьона, оаха дашхаргда, таржам дергда, моттиг ергья, царна жоп лургда. Укх минута, дий хьона, царна жоп дала йиш йоацаш долаш хӀамаш да. ХьатӀабийхаб цхьаццабараш, дий хьона, хоадам бергболаш. Масала, дий хьона, миграционная служба, управление внутренней миграции хаттар дале а, е регистрационная, дий хьона, палата хаттар дале а, запрос яьчул тӀехьагӀа цигара жоп хьадеча, иштта царна жоп лургдолаш. Кхаь кӀира цкъа шоатта дийнахьа бахархой тӀаэц къаман политиках йолча министерстве. Цудухьа мехкацара къамаьл яха программа йодача хана хьоахаяь проблемаш юстаръяхарал совгӀа, кхыйолча хана хулаш дола лоаткъамаш теркамга даьхар таханарча дийнахьа. Могушнаькъан Залина, Дулакнаькъан Адам, «Керда хоамаш». Экологе йолча комитета, муниципалитета болхлой латт лаьрхӀа комиссе республике Наьсаре оалача хина хьал тоадара махула къахьегаш. ХӀаьта Ӏаьдала болхлоша санна, бахархоша а цу гӀулакха кӀезига яь терко йоле, из хий хьалха ший хиннача тайпа цӀена хургдар. Нах бахаш йолча урамий гӀолла чакхдаьлча, цул тӀехьагӀа Цу хи чу Ӏочухийта наьха цӀагӀара бехаш. Из тайпа моттиг укх наькъа Наьсаре гучаяьккхар. Комиссе доакъашхоша хьалха санна къамаьл ца деш, лаьрххӀа техника юкъеэза дӀабихьар цу хьакъехьа бола болх. Дувц Муталнаькъан Жамсари. Наьсарера массехк урам бокъонца канализационни хих йиза латт. Цу гӀулакха бехке бараш шоаш, лоалахой баха моттиг бӀехъелча саготбоаца бахархой ба. Бакъда е цӀагӀа ца хиларах, е наӀараш хьайийлла раьза ца хиларах инспекторашта аравала лаьрхӀа саг вац. Из толхадар даьча цхьаккха сагаца къамаьл де вӀаштӀехьадаьннадацар доакъашхой. Бакъда турба хьета а дӀаяккха езаргья. Из тайпа сурт да кхыйолча моттигашка. Итазова аьлча урамера толхадараш юстардаккхара духьа еза техника юкъеоза езар. Юхабиса болх бар по ликвидации канализации, араяьха канализацеш. Укхаза яр йиъ улица, укхаза йиса канализацеш араяьха. Тахан администрация город Назраница организовать даь болх ба ер. Болх фу аьнна хургба аьлча, уж араяьха канализацеш дӀа а йоахаргйолаш, цу араяьхача наха материал ергйолаш, штраф тохаргйолаш. Шахьара урамашка ластам бе араяьннача комиссена юха а проблемаш нийслу. Инспекторашка вӀалла ладувгӀа лаьрхӀа бац дукхагӀбараш. Бахархошта хетачох, цар леладеча гӀулакхо цхьаккха зе дац, цар ма аллара, цхьаннена новкъарло еш дац кухнера арахуш дола из хий. Зацементовать даь, из миссел цӀен Ӏохуш цхьа моттиг енай мо юкъе. Бусалба динагахьара, Ӏаьдалгахьара из хӀама нийса доацилга бахархоша дуккхаза дӀакхайкаде хьежаб моттигера Ӏаьдала викалаш. Гонахьарча Ӏаламах хулаш дола зе дувцаш, толхадараш даьча нахаца массехказа къамаьл хиннад цар. ДӀааьннад оаха, иштта хьараяьха турбаш харцахьа я, ер Ӏадехкаш догӀана хинна, иштта да совдаьннача хинна дий хьона, яхкар лотокаш дера, цу лотокаш уж хьаараяьха йиш яц аьнна. ДӀаяхалаш, дӀайоахаргья аьннадар акхар, но дӀа ма яха яц акхар тахан хӀанз, хьатӀавержа дӀаяха езаш хул-кх уж хӀанз. Мира оалача ураме вах Гилсханаькъан Хьасан. ЦӀагӀа ремонт еча хана эггара хьалха канализационни кӀоаг баьккхаб шоаш, аьлар цо. ХӀана аьлча Ӏалам бӀехде динагахьа а, гӀалгӀай Ӏадатах а мегаш дац. Канализаци укхаза хьачуйилла дий хьона, Ӏодужаш да каналаш дий хьона, из хий Ӏоайлхийтар. ХӀана аьлча дегаш да из, во-первых, во-вторых, лазараш да уж. Во-третьих, дий хьона, сага наха шоашта эхь хеташ ма дой, дац дий хьона. Лично со раьза вац. Со мо дукхагӀбараш раьза хургбац дий хьона. ХӀаьта Хьасана лоалахочун цунгара масал эца лайнзар. ЦӀен хьалхашка гуллуш латта бӀехий дӀахо лоалахошка а дӀакхоач. Тахан цхьаннеца профилактически къамаьл ца деш, толхадараш юстардоахаш болх дӀахьо комиссе. ХӀаьта а вай нах дий хьона, цхьаккха хӀаман саготам боацаш, хьаара ухийташ, каждый день хьаара ехкаш, уж канализацеш, из хӀама доагӀа вай городе. Хьо хьалъай волавоацаш гӀаш дий хьона, машинаца воацачоа хац из. Мел хьажжа а ухаш, хьалъай ваь йиш йоацаш. ТӀаккха вай бераш ма дий хӀара улицах дукха хьалъай ухаш. Вай боккхий нах ма бий. ХӀанзчул тӀехьагӀа канализационни хиш ураме дӀаахийтар десте деза да бахархой. Во хьачухилар цхьа бахьан мара дац, аьлар рейда доакъашхоша. Ерригача ураме гӀолла чакхдаьнна Наьсар оалача хиш дӀачукхоач бӀехераш. Наьсарера кхоачам боацараш юстардаьхачул тӀехьагӀа республика кхыйолча районашка из тайпа болх дӀабахьа лаьрхӀ комиссе. Муталнаькъан Жамсари, Гайсанаькъан Лейла, Мержой Мухьаммад, «Керда хоамаш». Укх бетта 30-гӀча дийнахьа хӀирий республике дӀахьоргйолча культурах, спортах йолча фестиваля кийчо еш я вай республика. Фестиваль тайп-тайпарча дисциплинах дӀахьош я. Района яхьашка толашагӀа ба аьнна белгалбаьхараш юкъе болаш, цу метте дакъа лоацаш дола вай тоаба хӀанзалехь вӀаштӀехьаяьккхай, хӀаьта Можеча цар тренировкаш дӀахьоча метте хилар тха корреспондент Хамхой Тамерлан. Кожалгаш цӀадар мишта гӀолла хьалтӀавалар, армрестлинг, дозал айдар, иштта кхыдар. Из деррига хӀара спортсменагахь хиланза дегайоаца еррига физически пособи йолча санна хет. Бакъда юкъера гойтамаш укх кегийча наха лаьрхӀа дац. Шоаш кара ерзаеча спорта куцагахь массаза хьалха хила Ӏомаб уж. Еза хӀама дӀа-хьа яхьарах йола говзал лакхача боараме я гӀалгӀай спортсмений. Цар къахьегамга хьожаш ва кавказски ловзарашка дукхаза котало яьккха Тункаев Сурхо. Когашка Ӏадлу. ХӀана аьлча вада ма веза яхь, цунца галеш Ӏа чудахкаш, кхо гали чудул, Ӏа по скорости цхьацца гали чу а дулле, 100 метр, 50 метр дӀа а воде, юха 50 хьавоагӀа. ХьавоагӀа, юха Ӏодаха деза, разгружать де еза. Кегий нах, каждый саг, хӀана аьлча юкъе кегий нах ма бий, хӀара саго шен-шен йоагӀаш йола вита хьаэцад. Иман шен дикох керхадаргда аьнна хеташ дола хӀама дий, цхьанне цаӀ хилча вокхунна вож гӀолехь хул. ХӀале, вовшийн новкъарло ца еш, каждый чо ший-ший дисциплина тӀа заниматься ду, каждый чо ший-ший дисциплина выступать ду оаха иштта. ТӀехьарча шерашка гӀалгӀаша лакхача хьале леладеш, кхыйола регионаш юхе ца яйташ долча спорта куцахь да кожалгаш цӀадар. Кавказски ловзарий инициатораш мел хила йиш йолаш бац, ала деза таханарча дийнахьа толам дика болга. Кавказа къамай культурахи, спортахи йолча фестиваль кийчо еш ба спортсменаш, дӀахьоча къахьегамга хьожаш ба цар тренераш. Царна тренировка дӀанийсъяр а, спортсмений хьалага хьажар а лоархӀаме да, шоай декхараш дика кхоачаш ду акхар, къаьстта белгалба армрестлераш, аьлар тренераша. Дисса ши кӀира мара мишта тхьа болх беш хиннаб ераш, Ӏа цӀабугаш болх бейт аз зале. Укхаза отработкаш яйт, хӀанз дис кховдакх выступить де дезаш ба ераш достойно. Преимущество мез болаш ба, характер йолаш ба, ДӀагӀертача, до последнего дӀагӀерташ ба, шоай гаьгӀа хьадаш ба, денал чӀоагӀа ба, алхьамдулиллахӀ, из да-кх преимущество. Кхыйолча майда тӀа салаӀар гаьна да, яхьашта кийчо еш ва Хамхой ИсмаӀал. ДӀадахача ловзарашка котало яьккха ва спортсмен. Укх даькъа тӀа къахьега дукха ха еце а, кийчо яр хета, я система хӀанзехьа оттаяьй цо. Мощно. Отлично. Силовой троеборье яхаш вид я са, кхера кхоссаш ва со укхаза. 12 килограммовый камень. Кхоссаш бар 12 кила ма бий тӀаккха цхьа. ХӀанз 15 кила, 16 кила къарто ба кхоссаш. Вож бар гаьна гӀо болаш цхьа иштта хулий. Фестиваля кийчо мужичьи салоӀан базе дӀахьо атлеташ. Цар тренировочни процесса лаьрхӀа мах оттабе вера спортминистр. Цун цхьаккха шеко яц гӀалгӀай атлеташ хьалхале дӀахьоргхилара. Дала мукъалехь вай кагий нах тахан состояни дика я, цигача дӀабахача тӀехьагӀа котбалл намерени йолаш ба, обязательно тройку тхо хила дезаш да. ДӀахо къахьегаш шоай говзал лакхъе еза хӀаране, аьлар воккхагӀа волча тренеро, шоай толамаш массаза тоаде уйла, нигат хила деза. Цхьацца йола моттигаш-м результат улучшить яьй оаха, но цхьацца йола моттигаш кхы доработка е еза оаха. Тхо оаха ялх-ворхӀ шарахь, цхьа е пхи-ялх видахь, вообще хӀама цхьанне дӀаяхьийта яц оаха. Аз перечислять яь видаш, оцунах первый моттиг яхай оаха постоянно. Сентябрь бетта 30-гӀча дийнахьа дӀайолалургья фестиваль. Дукха ха яц йисар, цудухьа тӀатӀаӀа къахьегарца лакха толамаш даха низ кхоачаргба атлетий. Хамхой Тамерлан, Чехкинаькъан ГӀапур, «Керда хоамаш». Кагирхой гӀулакха йолча комитета викалаша вӀаштӀехьаяьккха воркаут оалача спортах чемпионат дӀайихьар тахан Наьсаре. Яхьаш шин этапах дӀахьош яр. Цу хьакъехьа йола шоай говзал гойташ бар цу спорта куцах дика ха йолаш бола вай кагий нах. Цар из мишта вӀаштӀехьадоал зувш хиннача Дебарнаькъан Хазета дувц дӀахо. Духхьал физически халонца хинна ца Ӏеш, шоай оамал дӀачӀоагӀъяр цӀа бузбан ба спортсмений къахьегам. ХӀана аьлча, дегӀ карадерзадаьчул тӀехьагӀа мара хилац дагалаьцар кхоачашде аьттув. Яхьаш дӀайолаеш эггара хьалха араваьнначарех ва дӀадахача шерара чемпион БӀархой Зялмах. Вай регионе из спорт дегӀайоалаеш духхьашха къахьега волавенначарех ва из. Республикански, дерригача дунен а яхьашца дакъа лацарал совгӀа, аттача атлетиках йола секци хьайийллай цу спорта фусаме. Хургболча атлетий бӀарчча тӀехье кхееш ва хӀанз БӀархой Зялмах. Именно хӀанз вид спорта аз дӀа-хьа йолаяь аьлча, вай республике ца хилар бахьан долаш кхычахьа дийна развивать дерга, царна бӀарахьежаш, царца цхьа хуле иштта яхь лаьца дӀадоладаь хӀама дар из. И потихоньку хӀанз ха йолча мел хана заниматься деш, тренировка мел яйта, цхьа свой мероприятие проводить мел ю, нах гуллуш, цхьа привлечь дар кхоадий наха ер хӀама. Хьалхарча этапах нийсса 3 минот хало атлеташта кхелхой, кхыбола спортсменаши тесбах. Яхьий эггара къонах волча доакъашхоех ва Акбиев Мовсар. ХӀара дийнахьа 2 сахьат ха йоаю воркаутаро шийна дукхагӀа дезаш дола спорта куц карадерзадеш. Эггара хьалха ший дакъа лоацача яхьашца тӀехьа дика чаккхе вӀаштӀехьа даьнна деце а, ший юххьанцарча толама раьза ва из. ВӀаштӀехьадоалар цхьацца хӀама де дӀаволалуш, как бы интерес хилар дальше дӀа-хьа вала. Развивать. ХӀанз кийча луш соревнованеш выступить де ши бутт ба, а так 2 шу да уже заниматься из вид спорта. Кагийча наха дукхагӀа дезачарех да ер спорта куц. ХӀаьта цу тайпа пайдане йола инициатива хьалоацаш ба кагирхой гӀулакха йолча комитета викалаш. ГӀалгӀай мехка эггара йоккхагӀчарех лоархӀаш я Наьсарера воркаута майда. Царел кӀезига зӀамагӀа ераш республике шахьарашка санна, гаьна ядаш юрташка оттае хьежаб. ХӀанз республикански лоархӀам бола яхьаш мара яц регионе дӀахьораш. Эгинаькъан Сулеймана ма аллара, ер хьалхара гӀа мара бац. Укх республике командаш создать яь, шоай кагий наха изучать еш вид спорта, вай республике заниматься даь ца Ӏеш, кхыча регионашка арабовлаш, первый моттигаш йоахаш, къонахий болаш, со ухаш, дий хьона, иштта командаш вайцига уже тахан хьаяь. ТӀаккха дӀахо ер вид спорта кхесса ютаргйоацаш, оаха периодически иштта йоккха подаркаш, интересный молодёжа хургйола подаркаш, призаш обозначать деш первый, второй, третий моттиг еш, молодёжь вовлекать ю укх вид спортах. Укх гӀулакха чам болаш ба кхелхой а, ведущеш а, доакъашхой а, хьажархой а. Цудухьа салаӀа белгалъяьккхача хана тӀехьа керда приёмаш хьокх цар. Денгара ди мел доаллу дуккхача кагийча наха чам совбоаккх воркауто. Ала деза, цу тайпа говзал караерзаяро хаттараш новкъа ца бовлийташ юхатоха тарлуш. Октябрь бетта цхьоалагӀча дийнахьа Селий мехка воркаутах хетаяь дӀахьоргйола чемпионате дакъа лоацаш хургва БӀархой Зялмах. Дебарнаькъан Хади, Йовлой Зарема, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Иштта дар, мехкахой, тахан оаха шоана довзийта белгалдаьха кердадараш. Шоана баркал тхоца хиларах, маьрша дахалда шо.